Oras madihita saluhutna. Pangulani Huria Gemi Jemaat Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan. Pasahaton selamat beribadah tuhita saluhutna di bagas tabe. Rak martangiang mahita asaboi humatop hita pajupang muse di garejaon di bagasan lasni roha dohot hadameon. Tuhatama nama dongani hita. Adorak setamulai parminggota martangiang mahita di bagasan rohat tabe. Rap jongjong mahita tay dehon ma Yesus say ingani. Yesus say ingani, Uriang tongtong, say parbadiai, napungun isong, rohana mikuhi, dohot asimi, nasa pangansari, say padamai. Asalam dumoras, lakanam hibe, ay maari hobas, midabohimi. Mandok mauliate mahamutu Jehovah ay pardenggan basa do ibana ay ro disaleleng-leleng na do asini rohana. Mandok mauliate mahamutu debata na mangatasi akka debata sileban ay ro disaleleng nileleng na do asini rohana. Marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anak na Yesus Kristus dohot goar ni ton di porbadian na tumopal langit dohot tanoon say di pasaorhon ma damena tuton ditabe. Amin. Jongjong do pehita. Tapuji tuhata marhite edeta nomor 30 ayat sadaro di 2. Puji Jehovah nasanga ut marmulia, hamu sudena parohan naringgas nari.
Rak mahita mandok tangiang pangindangyon tamulay ma. Ale amanami na di Banua Ginjang, na manopahami siyan holong ni Roham, na mga ramoti hami marhite-hite holong mi, jala na patauhon hami di bagasan holong ni Roham. Mardongan haserepon ni Roha, hupar hatopot hami do naso haholongi hami ho, siyan nasa Roha, tondi, pikiran dohot gogonami, jala dongan ipe dang haholongi hami, songon pakaholong ni Kristus di hami, namian do ngelum di bagasan tondi nami, alay hutulak hami doi marhite-hite pangalahon nami, hutulak hami do tondim, dang huradoti hami lomo ni Roham, ipe sesa manasa dosa na hula hami, urupi mahami paturehon pangalahon nami, jala di bagasan panogunogon ni tondim mahami, di sude ulaon nanaeng ulaon nami tujuluanon, asa gabe patar di bagasan hami, doho di bagasan saluhut halak, hamuliaon ni panopayonmu, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ohom mahita martangiang di bagasan rohat tabi. Tongon hata si patogarton di dihita, asal tu barita nauli ni Kristus mapahombar hamu parsauran muna, asa huida di hamu, dinaroi ahu, manang hubege taringot tu hamu, tagan padaw-daw dope, pabuana hot hamu jongjong di bagasan hasadaw ni tondi, jalarap marukil, marsada ni Roha, makaporsyay barita nauli. Tung unang maolo hamu pabirbiaran ni aka alo di agia ahape, tanda ni hamaguan na may dinasida, alay di hamu, tanda ni haluaon do, jala siyan de batadoy. Tapaw dube marohata, rak mahita martangiang, tangiang alea manami. Alea manami na di Banua Ginjang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saot malomo ni Roham di Banua Tongaon songon na di Banua Ginjang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togion tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Ay hodo na punah rajaon. Dohot hagogon. Rodi hasangapon sa leleng ni leleng na. Amen. Madyaha mahita marsialusalusan, ima sian pesalmen 105, ayat sada rodionom, diudutian nomuse ayat 20 126, jala diuduti muse di ayat 45 anon rak madyaha hita. Tonon mahatan itu hatta. Puji hamu ma Jehovah, baritahon hamu ma guarnai. Pabotohon hamu di tonga-tonga ni aka bangso, aka pambahenan nai. Endehon hamu ma ibana, palu hamu ma panhinaloan puji ibana, marnonangi ma hamu taringot tu halongan akana binahen nai sudena. Tunggulhon hamu ma guarna na badiay, marlas ni Roha ma aka na mangelui Jehovah. Sisiri hamu ma Jehovah, dohot hagogonai, toktong maluli hamu bohina. Taingot hamu ma halongangan aka naong binahen nai, aka tanda halongangan naong binahen nai, dohot uhum aka naruar sian pamangan na. Hamu ale pinopar ni si Abraham, naposonai, hamu ale anak ni si Jakob, aka na pinilit nai. Tungitol hasma Israel tumisir, gabi pay solat ma si Jakob di tano ni si Ham. Dungi gabe situtu mabangsonai ditupak, jala sumangap doi bayan sian aka alonai. Ipahosing ma iyang gorohana sida makosom bangsonai, mabain bisuk-bisuk tu aka naposonai. Dungi disuruh si Musa naposonai, si Aaron na pinilit nai. Aya 45 rak madyaha hita, say diradoti Asa na sida aka aturanna, jala parangehon aka patik nai. Haleluya.
hasangapon madidebata taedehon ma sanga madiama. Songod dong atas saha porsiaon dilihat portibion rak madok mahita hata ha porsiaot tay. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan na tumopalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinuboni si Maria nagabe-gabean si Anton di Porbadia andorang sohabubuhan ido tuhatan na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus namate tarpajal do ibana di hau pinor silang jala di tanom dungi mula mangulu diari patuluhon namanay tu surgo lahundul di siamun na debata Jehovah amanay pargogo naso hatu dosani di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohon na mate. Au porsea di tondi Porbadia jaladong sadauria na badia huria hato panhalak Kristen akan na badia doho di hasesan di dosa doho di hatai na mandok mula mangulu do sogo daging ni halak naong mate doho di ngalungan na sora suda. Amen. Hudul mahamu. Kabege ma songon patujolo ni jamita manang epistel imasian Rom 12 ayat sia sahat tu ayat 20 sada tapai hutihut ma di bagasan rohat tabi unang ma marpangaci holong ni rohai hagigihon hamuma najat pareak hamuma nadinggan ingot hamuma holong ni roha sama dongan Kristen. Masih joloanan mahamu masih pasangapan. Unang sumurut ringgas ni rohamuna. Parton dinagirgir mahamu. Oloy hamuma Tuhani. Marlas ni roha mahamu makirim. Marbenget ni roha ma dihapor suhon. Jugulhon hamu ma tangyang. Atoy hamuma nahasea diakan na badia. Harikoton hamuma partamueon. Pasu-pasu hamuma akana paburu-buru hamu. Pasu-pasu maatong unang burai. Marlas ni roha mahamu rap dohot akana marlas ni roha. Jala tangis mahamu rap dohot akana tangis. Sadama rohamu sama hamu. Unang hati boon pikiri hamu. Alay patutoru hamu marohamu tuha serepon. Unang parbisuk hamu di rohamu. Unang baloson hamu najat aloni najat. Rikoti hamu manadenggan di jolo ni halak saluhutna. Molotar bahen itap ni natar patupa hamu. Tiop hamu madame maradopon halak saluhutna. Hamu akan nahinaholongan. Unang hamu marlulu. Pasahat hamuma rimasi tu debata. Etar surat do, diaudo pamaloson, aupe mamaloson, ninna Tuhani. Ope, jupa malemusum, lehon ibana mangan. Jupa mauas ibana, painum. Ay songon na pagugukon gara doho tu atas uluna, anggo dibahen ho songoni. Unang matalu, ho dibahen hajahaton. Alay taluhon mahajahatoni marhite-hite na dinggan. Imasahat na
Martua mana tumangihon hatani debata jalan nau piopsa. Tabege matikting ni huriatta. Oras madita salutna. Tapatakas majo titing manang buah-buah akadang masa di tonga-tonga ni huriatta do naneng masa di bagasan mingguta sadarion. Naparjolo dari Sabtu tanggal 10 September 2020, kelas katekisasi Sidi manang parguru malua di Patupa di gedung sekolah minggu masuk pukul 10 menit manang Pak Botari dengan mematuhi protokol kesehatan. Aka ruas ni huria nama ulang tahun perkawinan tanggal 10 saat roy 10 September 2020 adong opat keluarga. Aka ruas ni huriata nama ulang tahun hari hatu tubuh tanggal 10 saat roy 10 September 2020 adong 12 halak. Hatani debata songo silua di hamu damang dainang nama ulang tahun di mana tersurat di Pesalmen 10 ayat 12 songo madidok. Saya parrohai mahami mamilangi hari-hari nami asa dapotar roha nabi kami. Keluarga besar Gemi Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan pasahato selama ulang tahun gajang mau murmuna hipas-hipas jalago kelas niroha mahamu totong tuata Yesus Kristus mama masu-masu hamu. Titing naong marbagas na parjulo nunga majalo pasu-pasu perbagaso B marini panggabian SE boru ni amata le speaker insinyur Ponti H panggabian MMA tubuh ni nata dotranda Marnala R boru sitorus apoteker ruas ni Gemi Kasih Karunia sian sektor Medan Baru Sada. Dr. Anna Martin Luther Manulang SH anak ni amata Kinahar Lapar Japar Manulang tubuh ni inata Erika SH anak ni amatak Florina Stompul ruas ni gereja HKBP Tegal Rejo Resort Tegal Rejo distrik Tolupulu Sada Medan Utara di hari Sabtu tanggal 12 September 2020 pukul 10 Sada WIB di gereja HKBP Tegal Rejo Jalan Sehati nomor 140 Sia Medan Perjuangan. Apa duaon nunga majalo pasu-pasu perbagaso B Burman Alpino Hutapea SE anak niamata Dotrandus R Hutapea AK MM tubuh ninata R boru 5 juta nahinan Sriwidya Astuti boru 5 juta ruas ni Gemi Kasih Karunia sian sektor Setiabudi Padang Bulatulu do Toroana Cintia Mahdalena Tambunan SE boru ni amata Tibul Tabunan tubuh ni nata Linda boru manurung ruas ni HKBP Betel Tanjung Selamat Medan. Di hari Jumat tanggal 10 Sada September 2020 pukul 10 WIB di Gemi Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan. Jemaat Napida Nunga pidda be jemaat sian Gemi Kasih Karunia Ima keluarga amat TJM Hutapea SE MM inatai Riama boru pangaribuan sian sektor Ayahanda tu Gemi Manna Marturia Tanjung Sari Medan dot yang akondasida tulu halak Ima Warren Christopher Hutapea William Anderson Hutapea, do Cindy Marta Viola boru Hutapea. Nama ragam. Nampe patupao per minggu kita di bagas tabe. Boido pasahatota pelean manang persepuluata marhite rekening gereja Bank BCA atas guarni amata Dr. Sumihar Pasaribu nomor rekening 2430
tuluo papituonom sia dua, manang langsung ditaruh tu gereja. Mau lihat ada orang sosati tu tangyang hamalimon. Ta puji tu hata marite deta nomor 270 sada. Uduk marohata martangyang mahita. Ale di bata Jehovah, marhite Yesus Kristus Tuhan nami doto di perbadia. Puji-pujian na sangapa madi soboh roha nami Tuhan dopamu na badiele Tuhan. Takas do di lala roha nami songo dia balgani holongmu. Nang taripar di bawah sangulu nami sianak karyari na salpu. Saat roh disadarion. Dirajumi roha nami Tuhan, tungalan yasin roham sabing doi. Nama lihat dihami bui, marhai paso satu tikyon. Ipas daging doto dinami, dinarohami tu bagas jorom na bedion. Nang di bagas nami be Tuhan, napatupaw parmingguan, ruas ni huriam gereja Metodis Indonesia, kasih karunia. Amang nabasa para sirohana sumurung, dinarohami tu jolom di bagasat tikyon, pasahaton mga luwelo salhu na akan apodjo di bagasa rohanami. Hugot madok molati tu ho di sudi pasu-pasu na kujalohami na selahon. Tuhan, tuhodo pasatami sudi ruas ni huriam. Nang nadong di bagas huriamon, di bagas garejaon, nang di bagas nami bepe. O manaw masu-masu hami salu nali Tuhan. Namalian guklas ni roha dihami salu na ruas ni huriam. Patongo dihami Tuhan ang kalas ni roha naguk nang tuak ketika na nang ro. Patongo kami japalan na lomak mual na tiyo asa taba-taba marlas ni roha hami Tuhan dingulo nami siapa hari. Ada di bata nami para si roha na sumurong. Di bagasan bason martangyang dohami tuho, pasatu salu na kadungan nami, na di bagasan, parsahiton, tuho rubak kami na sida Tuhan, asa homa na pamalupo sahit na sida, asa buhay nang tuak katikin na nairo, di minggu-minggu na nairo, buhay hami rap, marminggu,
nang di gerejaon nang di bagas nami be. Suang-suang nang akadadana na pinalwihon mo tuhami Tuhan. Tuodo pasata mi sa homa no maso-maso na sida. Madungani na sida. Nang nadong di julu nami suang-suang nang dia kaparangartuan na sida be. Tuhan, tuhirwa na sida. Jala sungguli asaw nang manibil sa lomo ni Roham. Asa mabiar Tuhan, maridaho. Asa si oloyajar ka yanakon nami, pinopor nami sa luna. Si oloyajar ipanatoras na taluwi mabiar mananupok kuali di bata. Amang para sirohan sumurong di baga sa tikyon. Huwag kami do, anak do boro ni Huriam. Naong madjalo paso-paso parbagaso siya ko marhite. Napasom di tonga-tonga ni Huriay. Ima, boro ni Huria nami, marini panggabian ese, dohot oroana, Martin Luther Manulang, SH, todo pasat tamil Tuhan, rumah tangga ni baruon, asa gabi rumah tangga na hasia, sibualas ni roa itong atungan ni keluarga kedua belah pihak, gabi tawasa nga pun atong dia dupa mo nebedi. Suang-suang ni Tuhan. Kurman Alpino Hutapea. Dohot. Oroana Cintia Magdalena Berutabunan SE. Tong dubak kami tujulom. Asahoma na masu-masu na sida. Diganu rumah tangga na sida be. Asa marhagabion. Nasida, martabata balas ni Rohana, patongonom matong tujapalan nalom anasida. Tumbal na tiwa sabuin nasida, marlas ni Roha atong-atongan ni keluarga nasida be. Ajar-ajari nasida Tuhan pasangapon, akan atoras na, dala sa buin nasida marhabiara tuhal di bata di bagasan parumatangon nasida. Naluas na sida marsila di Tuhan di bagasa para rumah tangga na sida. Alay si marsihot, pasator rumah tangga na sida tuho. Gabi rumah tangga, si tiruo tujulan narion. Mulati madihwale di bata. Langsung ni, nakayanak ko ni Huriam, doboro ni Huriam. Naung dapot tikina, mulo di bering sanumur na. Patudo si rokaan to di na Tuhan. Asa buhay na sida. Marlas ni Roha do sudah keluarga. To katiki-tiki na nairo. Amang nabasa para si Roha na sumurong. Diruas ni Uriam. Nasudapok karejo do pe Tuhan. Turo pa sa tami sa patudo mo. Kaparkarejuan na tamadi na sida. Asa buhay Tuhan. Adong si pakyaw na sida tu akan narikod di ngulu-ngulu siya pari. Amang nabasa tong niya akan atoras nami tuas ni Huriamon naong dilako gajang ni umur rakipas pamatang na Tuhan masigali na sida tuodo pasat tami asa homa totong ahoto kaporsiyon na sida marsiho tuho. Sa posora na sida sujadi tinggal honom wagi sa toke pinasida alay. Totong dodong anamu na sida sa liling mangulu di tanon. Amang nabasa para si Roha suang-sungoni nang akan naposom na mangula di bagasa sa daryon. Wilayah sa naman namin Bishop, wilayah Sada, wilayah 2, dohot pengembangan. Rod Sudeta he, Pandeta, DS, Majelis, namakubasi parmiguan nami di bagasa sa daryo tuodo pasat tami. Asa homa totong madungan na sida marhite to dim to di perbadia, to di hasitongan. Asa Parbadia na sida sa luot na dinamangula di basa sa daryon libata.
na manugunugo marmahani ruas ni huriam. Amang nabasa para siroha, di basa no bason, basa tami rutuho, namasa di tungatongan negara namin do tungatongan ni Portibion. Ima pandemi COVID-19 naso udah peso satu tikion. Asiro amal debata molohodo naman dokon. So manang salpu masalu nai salpu dual debata. Sagari namati budi pangulual debata apalagi ma saya cisongoni. Pos doro nami Tuhan. Unang luas sami. Lomos manang humordit alani panahiti. Alai papos marohanami. Asal pume salhu na Tuhan. Titikin na jonokon. Asabuhi Tuhan mardalan. Dinggad doh negara nami. Ekonomi negara nami. Dut sudi. Aka pendidikan. Ama saya marsa doh nami Tuhan. Yang nakon nami pedang bui rotu persekolahan. Alani wabahi. Gabi marsiajar na sida siya jabu. Pos doro nami doho pasal po musalu na Tuhan. Asabuhi anak kon nami dingga marsiajar di persekolahan na sida be. Walati ma diho Tuhan. Pasatami tuho nang presiden nami Joko Widodo. Perbediay may iba na memimpin negara nami yon. Jala padaw kapangguturi siya negara nami yon. Asabuhi mardala do dingga program na binani presiden nami. Jala buhi salu na aparatur negara nami marhabiara tuho. Maulahon na Bartolomé Roham. Asima Roham ali debata. Nang di ama nami Pendeta Samidi Sitorus. Nuluad di Huriamon. Tuhan parmahani manasida. Suang-suangni ng asisten Pendeta Tamri Sitorus. Suang-suangni ama nami. Kalit na ina nami buru silaban. Asisten Pendeta. Todo pasatami Tuhan. Asa homa. Ang alian hayapason na sida padaho nakasahit-sahit. Dala na mga alian guklas ni Roha. Asa marlas ni Roha na sida marmahani hami ruas ni Huriamon. Mulati madihol debata. Dia pe program ni Huriamon na pinatupan ni majelis nami. Tuhodo pasatami Tuhan. Asa homa na salut na babe mardalan. O Bartolomé Roham sabing. Mulati madihol debata. Sa tokin nai bigyon nai mahatam na nai patolhason niya manay Pendeta Samidi Sitorus. Asiro amal debata. Perbadiay mama namion. O mamakatay marhiti-hiti ama namion. Tuhami salu na ruas ni Huriam. Jala. Dia pangatusyo diami salu ruas ni Huriam. Asawat tusyami atami. Jala buhi hulaw kami di bagasang ulo namin siya pari. Tuhan, masay nagali dohami. Di hari-hari parpudion, ruas ni Huriamon. Ala ni padosa ni namasa ni negara namin. Dan hagugod di hami do teori pikiran. Tugon niya porsyaon. Asabuhi Tuhan, tarulaw kami hatami. Tuwa katikin na nangiro. Igudang do dosa, akapangalosan namin di pati mo na badiel Tuhan. Jumulo may salpuhon, sesa may salu na dosa na gudangi. Asa tamahami ro, mangiru siyan suram do majalo pasu-pasu ito, akatikin na nangiro. Walati madiwali Tuhan. Pasat tayo matangya Panginoon namin at tuho. Pasat tayo marhiti Jesus Kristus Tuhan namin. Amen. Songon ojahan ni Piliata, dihata ni Tuhata,
sian 2 Korinsia ayat 6 1 ayat 7 songono didok ingot ma nama naburhon otik dogotilonna jalan nama naburhon managam pasu-pasu mangalap pasu-pasu di namang gotil ganuk man nionjar ni rohana unang masian muruk manang sian nasotar jua ay dihaholongi debatado nalas roha mangalehon. Marede hita siap buku deta nomor 252 ayat 1 rodi 2. Pasahat mahartaku, oh Tuhan Tuhan, nang rohaku pasahat, budi homai, sai di sima homaringan, asa tentang puji, jalan tong baritahon, hona punaan, pasahan maartaku, Tuhan Yesus ki. Suaraku pehulehon, hona punaan, lau mangotang akajolma, memuji Tuhan Jehova, mengendehon haluan, gong iho awon. Amin. Rap jongjong mahita tay dehon ma say pasu-pasu o Tuhan. Sai pasu-pasu, oh Tuhan, na pinelehon tujolo, asa dipake hurian, lau pasangapun hodong tong. Amin. Udul mahamu lau manomu-nomu hatan itu hatta nanek pasahaton ni amang padita marede hita siat buku ede nomor 246 ayat 1 rodi 2 rap jongjong mahita. Oh Tuhan, kabejam baru, dang tadi konoku ho, saleleng na au mangolum, saihu tonoku ho, lam jono kau Tuhan, lam jono kau Tuhan, saleleng na au mangolum, saihu tonoku ho, dang adong behu pasita, hasonangan tanoon, las doro haki mangula, rapon ho Tuhan tonton, lam jono au Tuhan, lam jono au Tuhan.
Bapak Ibu serta saudara-saudara yang kasih, dalam ibadah minggu kita akan mendengar firman Tuhan. Namun sebelumnya mari kita berdoa. Ya Tuhan kami, Allah yang maha besar, kami bersyukur atas kuasa kasih Tuhan telah memberi waktu bagi kami mendengar firman Tuhan di rumah-Mu ini maupun di rumah kami masing-masing pada ibadah kebaktian minggu. Ya Allah, berfirmanlah Engkau dengan kuasa Roh Kudus-Mu agar kami memahaminya dan dapat melakukannya dalam hidup kami, sehingga kami melihat kebahagiaan yang sungguh yang datangnya daripada Tuhan. Terima kasih Tuhan, kami bersyukur dan berdoa dalam nama Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Bapak Ibu serta saudara-saudara yang kasih, kita akan dilawat Tuhan lewat pemberitaan firman dari Matius 16 ayat 21 sampai 28 dalam perjanjian baru, dan dalam perjanjian lama Keluaran 3 ayat 1 sampai 15. Yang kita baca hari ini dalam khotbah ini dari perjanjian baru. Mari kita ikuti dari Matius 16 ayat 21 sampai dengan 28. Kita baca firman Tuhan ini dalam nama Yesus Kristus Tuhan kita, yaitu tentang pemberitaan. Pertama tentang penderitaan Yesus dan syarat-syarat mengikut Dia. Sejak waktu itu Yesus mulai menyatakan kepada murid-muridnya bahwa Ia harus pergi ke Yerusalem dan menanggung banyak penderitaan dari pihak tua-tua, imam-imam, kepala dan ahli-ahli Taurat, lalu dibunuh dan dibangkitkan pada hari yang ketiga. Tetapi Petrus menarik Yesus ke samping dan menegur Dia. Katanya, "Tuhan, kiranya Allah menjauhkan hal itu. Hal itu sekali-kali takkan menimpa Engkau." Maka Yesus berpaling dan berkata kepada Petrus, "Enyahlah iblis, engkau suatu batu sandungan bagiku, sebab engkau bukan memikirkan apa yang dipikirkan Allah, melainkan apa yang dipikirkan manusia." Lalu Yesus berkata kepada murid-muridnya, "Setiap orang yang mau mengikut aku, ia harus menyangkal dirinya, memikul salibnya dan mengikut aku. Karena barang siapa mau menyelamatkan nyawanya, ia akan kehilangan nyawanya. Tetapi barang siapa kehilangan nyawanya karena aku, ia akan memperolehnya. Apa gunanya seorang memperoleh seluruh dunia tetapi kehilangan nyawanya? Dan apakah yang dapat diberikannya sebagai ganti nyawanya? Sebab Anak Manusia akan datang dalam kemuliaan Bapanya diiringi malaikat-malaikatnya. Pada waktu itu Ia akan membalas setiap orang menurut perbuatannya. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya di antara orang yang hadir di sini ada yang tidak akan mati sebelum mereka melihat Anak Manusia datang sebagai Raja dalam kerajaannya." Demikian Bapak Ibu serta saudara-saudara yang kasih, pembacaan firman Tuhan dari Matius 16 ayat 21 sampai 28 dan juga dari perjanjian lama Keluaran 3 ayat 1 sampai 15. Dengan tema khotbah kita dalam minggu ini yaitu pikirkan dan lakukanlah yang dikehendaki Allah, maka engkau bahagia. Bapak Ibu serta saudara-saudara yang kasih, dengan tema pikirkan dan lakukanlah yang dikehendaki Allah, maka engkau bahagia. Ini dari apa yang kita baca, baik dari Keluaran 3 ayat 1 sampai 15 dan Keluaran 3 ayat 1 sampai 15 dan Matius 16 ayat 1 ayat 21 sampai 28. Tema yang
disampaikan oleh pemberitaan firman ini kepada kita Bapak Ibu serta saudara-saudara, pikirkan dan lakukanlah yang dikehendaki Allah, maka engkau bahagia. Hal yang pertama yang mau kita dengar dan imani serta lakukan Bapak Ibu serta saudara-saudara dari pembacaan khotbah hari ini, yaitu Tuhan yang memampukan kita melakukan perkara-perkara besar bagi yang setia kepadanya. Tuhan memampukan kita melakukan perkara-perkara besar bagi yang setia kepadanya. Bapak Ibu serta saudara-saudara, kita bisa membaca ulang, dapat membaca ulang dari Keluaran 3 ayat 1 sampai 15, bagaimana Musa yang tidak berdaya, dan menurut yang kita baca dalam Keluaran 3 ayat 1 sampai 15, tidak berdaya, tapi Tuhan Allah memanggil dia untuk menuntun bangsa Israel ke tanah Kanaan. Tuhan yang memampukan Musa. Itu sebabnya kita katakan di sini, Bapak Ibu serta saudara-saudara, supaya semua kita berusaha dan kerja keras memikirkan dan melakukan yang dikehendaki Allah, jika kita mau berkenan seperti Musa memimpin bangsa Israel. Bapak Ibu serta saudara-saudara, dalam mengerjakan pekerjaan, Musa diberi Allah kuasa, urapan dalam memimpin bangsa Israel ke tanah Kanaan. Kalau kita belajar dari Keluaran 3 ayat 1 sampai 15 ini, bagaimana Musa memasukkan tangannya ke kantong celananya, begitu keluar menjadi kusta. Yang pertama dia lakukan, dia melemparkan tongkatnya sebagai kekuatannya untuk memimpin bangsa Israel menghadapi Raja Firaun, dan tongkat yang dilemparkannya menjadi ular. Pengetahuan, tanda mujizat, pertolongan Allah diberikan kepada Musa untuk membawa bangsa Israel keluar dari tanah Mesir yang telah Tuhan dengar jeritan dan kesusahan bangsa itu yang dipimpin oleh Raja Firaun pada masa itu. Mesir, Bapak Ibu serta saudara-saudara. Artinya kita lihat pada saat Musa membawa bangsa itu ke tanah Israel dengan tanda-tanda ajaib yang dari Tuhan, yang Tuhan berikan kepada Musa. Yang pertama, seperti yang kita lihat, setelah dia berhadapan dengan Firaun, dia melemparkan tongkatnya, dan tongkat itu menjadi ular. Tetapi orang-orang pintar dari Firaun dan para ahlinya juga dapat melakukan hal itu. Perbedaannya, tongkat yang telah menjadi ular yang dimiliki oleh Musa menelan semua tongkat yang telah menjadi ular oleh orang-orang Firaun. Artinya tetap ada kekalahan di dalam. Bapak Ibu serta saudara-saudara, melihat sejarah kuno ini, mari kita membangun keimanan dan kesungguhan kita semua
Karena kita percaya bahwa Tuhan yang mengerjakan, Tuhan yang memampukan kita melakukan perkara-perkara besar bagi yang setia kepadanya. Ini yang kita baca dari 2 Musa 3, atau dalam bahasa Indonesia dikatakan Keluaran 3 ayat 1 sampai 15. Musa telah melakukan perkara-perkara besar dengan pertolongan Tuhan di suatu saat yang genting, di suatu saat yang sangat menyusahkan, penderitaan yang berkepanjangan, tapi Tuhan hadir melalui Musa. Bapak, Ibu, saudara-saudara, bagi siapa Tuhan hadir? Bagi bangsa Israel yang menjerit, yang hidup dalam kesetiaan kepada Allah. Inilah yang kita baca dalam Keluaran 3 ayat 1 sampai 15. Tuhan hadir menolong bangsa itu dikala mereka dalam kesusahan. Tuhan hadir dan melepaskan, karena jeritan dan kepercayaan bangsa Israel pada zaman bangsa Israel di tanah Mesir. Pertolongan Tuhan tidak pernah terlambat bagi yang memohon pertolongan. Jadi kita pun dalam situasi yang susah seperti ini karena virus corona atau COVID-19, ya, semua orang percaya kepada Allah meminta pertolongan supaya virus atau COVID-19 ini tidak lagi berada di tengah negara bangsa kita ataupun dunia ini. Bapak, Ibu, serta saudara-saudara, kita lihat apa yang dilakukan bangsa Israel, apa yang dilakukan Musa. Tuhan menolong mereka dengan kemampuan yang luar biasa. Oleh karena itu dari pemberitaan firman Tuhan dari Keluaran 3 1 sampai 15 ini, kita melihat dan akan mengalami bahwa Tuhan memampukan kita melakukan perkara-perkara besar bagi yang setia kepadanya. Kita baca dalam Matius 16 ayat 21 sampai 28. Hal yang pertama yang kita lihat di sana juga, tadi pertama yang kita lihat di Keluaran 3 ayat 1 sampai 15. Hal yang kedua yang mau kita lihat dalam Matius 16 sampai ayat 1 sampai ayat 21 sampai dengan 28. Pertama yang kita lihat di sana bahwa penderitaan Yesus untuk keselamatan manusia. Penderitaan. Jadi Yesus mau, kalau kita baca itu ikuti pembacaan tadi, bahwa Yesus menderita dan mati untuk keselamatan manusia, Bapak, Ibu, serta saudara-saudara. Karena itu tidak ada ketakutan sebenarnya bagi dunia. Orang percaya kepada Yesus, percaya kepada Allah, Allah mampu melepaskan kita. Kita sudah baca itu dalam Matius 16 ayat 21 sampai 23. Yesus mau mati, Yesus berkorban untuk keselamatan manusia. Tidak ada kekhawatiran, ketakutan bagi manusia. Walaupun zaman sekarang tidak ada ketakutan, tidak ada kekhawatiran. Apakah kita sehat atau terganggu kesehatan? Tetapi kita percaya bahwa Yesus telah mati dan kuasa Yesus telah nyata dalam hidup dunia orang percaya pada masa kini dan masa depan. Itu sebabnya kita, Bapak, Ibu, serta saudara-saudara tidak pernah punya kekhawatiran atau ketakutan dalam menjalani hidup ini. Itu yang kedua, penderitaan Yesus untuk keselamatan manusia. Yang ketiga, dikatakannya bahwa setelah kita melihat kebesaran Allah memimpin bangsa Israel dari Mesir, dan kita melihat kasih anugerah Allah untuk keselamatan manusia, yang ketiga, kita mau melihat dan mengalami dengan iman kita bahwa kita, Bapak, Ibu, serta saudara-saudara, harus taat kepada kehendak Allah. Ini yang ketiga, harus taat
kepada kehendak Allah seperti bangsa Israel taat kepada perintah Musa, mereka dibebaskan dari Mesir. Dan tiba, kalau kita ikuti dalam perjalanan itu, bahwa bangsa Israel tiba di tanah Kanaan. Bapak Ibu serta saudara-saudara, ini yang ketiga ini dikatakan harus taat kepada kehendak Allah. Jadi bukan kepada kehendak manusia. Kalau kita baca ini dalam ayat 24 sampai 26 dalam Matius 16 ayat 24 sampai 26 dikatakan di sini, kita harus taat kepada kehendak Allah, Bapak Ibu serta saudara-saudara. Bukan kepada kehendak manusia, tapi kepada kehendak Allah. Artinya taat kepada kehendak Allah memerintahkan kepada kita dalam hidup ini, Bapak Ibu serta saudara, mampu menyangkal diri, memikul salib demi kehendak Allah. Ya, bukan demi perut atau bahagianya manusia, tapi demi kehendak Allah mampu menyangkal diri. Bapak Ibu serta saudara, menyangkal diri maksudnya apa? Yaitu hidup bukan mementingkan kesenangan sendiri, tetapi melakukan yang dituntut Allah. Inilah menyangkal diri Bapak Ibu, supaya kita melihat di dalam ayat 26 sampai ayat 24 sampai 26 dinyatakan oleh Allah. Segala perkara dapat kita nikmati, tetapi kita sebagai orang percaya kepada Yesus, percaya kepada Allah, harus mampu menyangkal diri dalam hidup sehari-hari. Yang keempat dikatakan di dalam ayat 27 sampai 28, ada hari kiamat. Sudah dinyatakan Allah, hari kiamat ada. Karena itu, karena ada hari kiamat seperti yang dinyatakan Yesus kepada kita, dan orang yang percaya, orang yang beriman, tidak ada baginya hari kiamat, tapi hidup di dalam kerajaan Allah. Karena itu kita dituntut seperti ini kan, di dalam ayat 27-28 dituntut kita untuk selalu mengandalkan Tuhan, Bapak Ibu, supaya kita bisa tenang di masa situasi sulit ekonomi pun, di masa situasi sulit pun, karena COVID-19 masih menghantui gereja, bangsa dan negara kita dan dunia. Sebagai orang percaya, sebagai orang beriman, semuanya hidup hanya mengandalkan Tuhan Yesus Kristus, Bapak Ibu serta saudara-saudara. Artinya Bapak Ibu, dalam perjalanan hidup ini kita harus tidak pernah melupakan kemuliaan Allah. Tidak pernah melupakan kemuliaan Allah dalam hidup, walaupun susah sekali dalam hidup ini. Tapi setiap ucapan kita, setiap perbuatan kita, Bapak Ibu serta saudara-saudara, dalam hidup ini harus yang memuliakan Allah. Mengapa? Tuntutan firman Tuhan minggu ini kepada kita harus memuliakan Allah walaupun susah senang, sakit atau sehat, miskin atau kaya. Kenapa Bapak Ibu? Karena ada hadiah bagi orang yang setia kepadanya, yaitu Anak Manusia akan datang membalas setiap orang atas perbuatannya, membalas setiap orang atas perbuatannya. Maka firman Tuhan hari ini meneguhkan kita untuk melakukan yang baik dan hidup dalam kasih kepada semua orang, sehingga kita melihat pekerjaan Allah, kasih Allah seperti kepada bangsa Israel zaman Musa dan kepada dunia gereja, dunia orang beriman kepada Yesus Kristus hari ini dan selamanya akan melihat hadiah hidup dalam surga. Jadi bukan, firman Tuhan ini sangat menegaskan kepada kita, kalau kita dalam hidup ini mau mengorbankan kemauan kita
untuk melaksanakan perintah Tuhan, ya. Jadi bukan kemauan kita yang kita lakukan, tapi kemauan kehendak Tuhan, kemauan untuk melakukan perintah Tuhan. Kalau kita baca apa yang dikatakan dalam menurut Profesor H. Ryder Bosch dan Profesor W. Michaelis, ini dikatakannya dari pembacaan firman Tuhan kita hari ini. Yesus sudah mulai nyata dari hari kebangkitan Yesus dan hari Pentakosta, dan hal ini dialami murid pada waktu itu, sekarang, dan selamanya. Jadi artinya ketenangan, kebahagiaan, sukacita dimiliki oleh orang percaya kepada Yesus, orang yang berdoa kepada Yesus, itu yang dimiliki kita. Maka kita dikatakan bahwa apapun yang terjadi dalam hidup ini, Bapak Ibu serta saudara-saudara, apapun yang terjadi, kita harus tetap teguh iman kepada Yesus Kristus yang menjadi Tuhan dan Juru Selamat kita, dan kepada Allah Bapa yang menuntun bangsa Israel dari tanah Mesir, dari hadapan Firaun ke tanah Kanaan yang penuh susu dan madu. Artinya berkat berkelimpahan yang Tuhan tunjukkan kepada orang percaya, kepada orang yang mengandalkan Tuhan dalam kehidupan sehari-hari. Kiranya pemberitaan firman Tuhan pada minggu ini membawa kita kepada keluarga besar Allah yang setia dan beriman. Amin. Mari kita berdoa. Ya Allah Tuhan kami bersyukur karena telah mendengar firman-Mu yang menjadi kekayaan iman kami dalam menghadapi hidup, menjalani hidup setiap saat, dikala susah atau senang, miskin atau kaya, sehat atau sakit, kami tetap bersyukur kepada Tuhan karena kami percaya sebagai umat-Mu, Engkaulah kekuatan dan kekayaan kami dalam seluruh perjalanan hidup ini. Kami percaya Tuhan yang menuntun kami. Ya Allah yang baik, kami terus doakan mengenai COVID-19. Biarlah kami patuh semua bangsa ini, gereja-Mu, kepada protokol kesehatan, supaya kami bebas, lepas dari COVID-19 yang masih menghantui negara dan bangsa kami, bahkan dunia, ya Tuhan. Karena itu kami percaya hanya kuasa kasih-Mu yang menyelamatkan kami, seperti bangsa Israel ke tanah Kanaan. Semua dituntun oleh Tuhan yang percaya kepada-Mu. Dalam Kristus Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Salam kepada kita semuanya. Oras madihita salutna amanami dohot inanami. Lao tumangihon jamitaon tapauduk rohata martangiang tu debata. Debata Jehovah amanami marhite Yesus Kristus. Di pasada asi dohot olong ni roham dohami di bagas joromon nang pe. Di bagas nami bihami manobaho mamujiho martangiang tuho. Alania li Tuhan pakulingi mahami marhite hatamon nauja mitao kami asa gabi hangoluan naripas di hami mangihutol lomo nirohami asa martua hami dingoluan pasal tami tangiang pangiduan nami marhite asi do holongmu di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Hatani debata nanang si hangoluhonot tak hujami tahu kami sian dua Musa tada dua Musa tolu ayat sada satu ayat 15 dohot Matius bidu 10 ayat 20 sada satu ayat 20 lalu.
Aleu jahami dihita di jamitata di bagas tikion sian Matius bidu 10 ayat 21 ayat 20 jahami di bagasan warna itu kata Yesus Kristus. Olat ni ima di patorang Yesus tua kasih sianna na ikolau ibana tu Jerusalem. Manaon na porsuk sian akasi tua ni natorop sian si tua ni malim nang sian si boto surat pe. Pola ikon mate ibana bunuon jala panguluon diari patuluon. Dungi diarahon si Petrus ma ibana disaritai ma ninna do asima rohani debata diho Tuhan unang ma songgopi tuho alai humusor ma anggo ibana madok tu si Petrus lao maneho bolis gasip doho diau aidang di parohahon ho akan di debata akan di jolma do dungi di do Yesus ma tuaka sisianna nasa nagiot mangihutun au di suadahon madirina di porsan ma silang na tu ibana di huton ma au ay nanaing paluahon hosana mangago hosa do alay na agoan hosa alanyao ido na jupang ay ahama atong gunana di jolma nang liat portibio diomu anggo mago do todina ahama tarlehon jolma bahen tubus ni todina ay naroma sugut anak ni jolmai di bagasan hasangapon ni amana rap dot aka suru-suruanna dungi baloson na ma tuganu hobar tu na ni ulana natutudo na udoko tuamu dang na mangai hamatean anggodi basian akan ajongjong di son sojolo di ida ro anak ni jolmai di bagasan harajaonna ima sana jamitata amanami doat inanami namar si aholongan di bagasan gua itu kata Yesus jamita minggu tanggal 10 tolu dohot ojahan nama dok ojahan jamita di hita sedarion ima di dok onma pikirhon jala ulahon na di halomohon debata asa mertua ho pikirhon jala ulahon na di halomo debata asa mertua ho amanami nang inanami molo tajaha di dua Musa tulu ayat 115 taringot tu pardalanion ni bangso Israel tu Kanaan naborhat nasida sian tanomisa taida tajaha di si natakasdo di patuduhon debata huwaso haholongon dohot asini rohana tu bangso Israel jauh di bangsa Israel ditangihon debata di palua nasida borhat tutano Misir diuluhon si Musa udang do tada halongangan di patuduhon debata Jehovah diadopan ni Raja Misir Raja Firaun asa di paloas bangsoi mulak malang borhat utano kanan alai tong do marjogal roh bangsoi Raja Mesir mangului hata ni bata na pinatuduhon ni Musa jadi tanda halongangan parjulo di bai si Musa mai tukot ni ibana nani hatahon ni debata tu ibana danggurhon ma tukot mi
Jolo ni Raja Firaun didanggurhon si Musa matukona jala tutuma gabe ulok alai Roma Raja Firaun di Joma aka namalo na adong di harajaon nahi laho mangido asa di patupa songon na binain ni si Musaon Roma aka namalo na di harajaon ni si Firaun dibaes songon na dibaes si Musay tuko na si Ida dilemparon gabi ulok tutu alay mo luta jaha di si ulok na pinatupan ni Musa si Musa siya tukoton mamangani sudi ulok na pinatupan ni Raja Firaun siyan tukot ni naside artina di si peta Ida nunga takas wahasodok harajaon di debata na manaluhon sudi aka na di portibion amanami nang inanami molo tehuto ni ikon gabe jol manauduk mahita di adopan ni debata mangula aka ulahon na hobar tulomo ni rohana ima molo didok parjolo debata do na mangalehon gogo bisuk ingolu ni hitaon omatong na parjolo Tuhan debatado na mangalehon gogo bisuk di ngolu ni hitaon jelas taida do takasih na pinataridahon ni si Musa di adopan ni Raja Firaun jadi dangadong hatahuton habiarun dihita di zaman nuaingon molo mar hagugun malang porsedo hita tu si agugui ima debata Jehovah molo takas do taha porseai debata di nguluton unang behita gabe jolma na hatahuton maju berperang dengan kuasa Allah umatong mulo na parjolo nani hilala ni si Musa di tanah Mesir maju si Musa berperang manaluhon harajaon ni portibion nang dohot akasi bolis jongjong ibana rap dohot debata odo perlu si hangul honota di ngoluta napa duahon dido dison si taonon di Jesus lau haluaon tu jolma mulo tajaha di natajaha nakid di Matius 10 ayat 21-22 si taonon ni Jesus lau haluaon tu jolma parir dangol Jesus si asa malua hita jolmon ima nagabi hapor siyaw ta manami inanami di nguluon si taonon na bernit di perdalanion ni Jesus maradopon akasi boto surat barise ya sudi boy ditaluhon ibana alanya debatado na marhagugun tu ibana hapor siyaw na dakya likang sian amanay mulut ajaha di pada narubi nakido pada pa manok tong ibana marsihot hadirionna harajaonna bangulahononna tu debata Jehovah sisia gugui iduas watau kami si taonon di Jesus lau haluaon ni jolmo lau haluaon ni hita jolma na persea tu ibana jadi persea mahita amanami inanami dia karagam ni namasa nuaingon salah satu
na menggemparkan dunia, virus corona. Ya, jauh ita sama bangsa Israeli tu de bata di agugu tu ni asa di palua ita di Portibion jauh ita sudi aita boto para siroha pardenggan bahasa doi bana di ngoluta salileng hita di Portibion adorang so di jo ibana do pehita siat Portibion jauh jala toktong hot hapor siaon ima na pinangidon ni Jesus tu hita asa unang mabiar hita di nguluon bolota jaha di Matius 10 ayat 21 sampai 27 sita onon ni Jesus lau haluaon ni jolma napa dua ahon didok di sol patuluhon di hita didok marhaburjuon manang marhaholongon marhaburjuon manang marhaholongon mangulahon lomo ni debata di ayat 24 sahat 20 molo taida di son songo dia haburjuon do haholongon ta suadaho dirim itu do Jesus jadi suadaho dirim patutoru roha i mata dana naudukho tu Jesus Kristus do todi porbadie suadaho dirim bauduk rohang mangula lomo ni rohani debata dingoluon aka jolma si songoni dang adong be hata huton laho madalani aka ari-arina jala toktong mangulahon lomo ni debata jadi umat tong dipangido Jesus laon lomo ni debata wa asabu tau laon lomo ni rohani debata suadaho diri uduk ho tu debata ai bana do mual ni pasu-pasu di ngulon songo dia lapatan na uduk hagigihon hamu najat di ngulon hagigihon hamu najat di ngulon on paretani Jesus Kristus don dohot to di perbadia hagigihon hamu najat di ngulon manang hagigihon taluhon mahajahaton marhite nadenggan taluhon hajahaton marhite nadenggan amanami inanami buasa uduk kita tu si songoni ainunga didok Jesus di ayat 27 nakin mulu di bahasa Indonesia didok di ayat 27 anak manusia manang Yesus si mamalosson tugan jolma akan ulana jadi mulu nadenggan taula iya nadenggan majalon balas nasihat debata ai tajanakin di ayat 21 saat 20 mate Yesus si humokop hitaon asa malua hitaon amanami doinana mate pe di parade dirina Yesus si di parade Yesus si dirina asa malua hitaon alani di pangido tu hita asa taula akan nengan ai di hatao Yesus di son na tajahanakin pamaloson pangulahonon ni jolmai lehanon ni Yesus tu ita mulu nadenggan taula nadenggan ma tajah mulu najat ta
ula uhum najatima jala ota amanami dotina. Jadi tahu ulama paretani Tuhani songon dok ni si Profesor H. Ritter Bos dan Profesor W. Michaelis bahwa di ayat 20 lalu di doa ibana bahwa Yesus, kuasa Yesus dan Roh Kudus telah nyata dalam kehidupan manusia. Ima ditiki hama mate ni Yesus doari Pentakosta. Jadi dong mabiar halak Kristen atau dang mabiar jolma akan persea di Yesus Kristus do todi perbadia mengadopi nguluan susah manak senang pogos menang mamora marsait manang sehat manoktong ma hapor seota maragugun tu Yesus Kristus do todi perbadia asa tarhati dako kita akan nauli nadenggan dingoluon marhite hata do marhite pabahenata amanami do inanami. Jadi jamita dihita di bagasan minggon takas di patuduhot tu kita hagugon do wason di debata manguluon bangso Israel setano Misir di bagasan asi do tolong ni rohana ala jauh-jauh bangso itu debata ditangihot debata jauh-jauh ni bangso marhite tada kahalongangan na pinatupan di si Musa di padan baru hidup di si Yesus Kristus manaon na porsuk asa malua hitaon sian uhum asa dapat hita akan na porsea nama raporsea tibana hanguluan na saliling nilang. Jadi mangolu ma jami tahun dihita asa tok-tok kita siula aka lomo ni rohani debata dihadirota. Amin martayak. Mauliate ma ale Tuhan debata nunga hujami taho kami hatami na gabi bohal ni ngolu nami siapa hari asa manok tong kami marhagugun diarion mangula lomo ni rohami ale Tuhan debata asima roham dihami zaluna ruas ni uriamon toktong hami dabotan pasu-pasu sian ho mangula akan adenggan do mahami sian virus COVID-19 dala pangiduan nami balau mai siya tonga-tonga ni bangsa do negara nami do portibion asa wuy hai mangula kaulaon nami tujulanon hobar tuau gugun do asini roham pasatami tangiang pangiduan nami dengan ni basamido nau pangasaho kami marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Oras madihita salutna mauliate. Taujungi ma mingguta sadarion ujahami sada ayat mangaripun sudi jamitata imana tersurat di Matius 10 ayat 27 on mahatanda di sini. Aina Roma sogot anak ni jolmai di bagasan hasangapon ni amana rap dohot aka surusuana dungi baloson nama tuganup hobar tunani ulanabi. Amin. Saluhna amanami do tinanami taulahon ma jalata dalani nguluon di bagasan haburjuan dohot
lomoni rohani debata asa taruli hita dingulun nang di ari marsugut tajalo pasu-pasuna. Di pasu-pasu jala didongani Tuhan debata mahamu, disodakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala asirohana midamu, didopakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala toktong di pasaorhon todina tuganup hitabi. Amin. Oras madihita saluna mauliate.